Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di ba mag-Maxvit? Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di ba mag-Maxvit? Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di ba mag-Maxvit? Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kay Kong Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, aeropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas or makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ng tissue
panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng Off the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 10 minutos na sana bago mag alas 9. Ako Bicol. Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magkakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika. Ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsakamu sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga-Bicol, Magayon. Bicolana, Magayon ang panahon. galing pirmi pang Ayos ha. Nag-iinit na. marhay magiayo. Digdi sa Bicol. Namiga Hello, digdi sa Albay. ang nagimatan Irarayan Ako Bicol program. Ako po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Reporting for duty po. Sa pangarang ka na Ako Bicol. Napanginutan po yan kasatuyang mga representantes dyan. Sinda Congressman Saldico. Sinda Congressman Abogado Alfredo Pido Garbin Jr. Ang Bicolana Tapos sa mga taga Ako Bicol tabi. Saludar sa Indo. Duman po sa Maray na pagkaaga. samayusong lugar. Kumusta kita? Maski daing Mga kababayan ta dyan sa Sorsogon. pirmian Daet! ayahan. Ay, live po kita dyan sa OKFM Saysayin sa Sorsogon at saka sa Daet. sakitan. Siyempre, sa iba pang parte kan Kabikulan, Camarines Sur. Tulos Oh, ingat-ingat kita dyan sa Camsur. Kaya kitang nanginginot sa COVID. ang iguang Yan sa Masbate. Mga taga Catanduanes. sarong Domingong celebra. At saka Sa salubong pa, prosesyon kalingawan kita. ugma. Siyempre sa Albay. Pagbilog ng bulan, bulan na September. Sige po. Ano na kita? kan ako COVID pa manggiraray. sa di ka Kaming nanginginot sa mga bareta. COVID, adi. Kaya nasasawa ining COVID na ini. Marinday na matatapos. Inudot mo, Marami na perwisyo sa tawo. inudot ka Kaya na kita pig tuturulok, adi. bag mo Kaya kita magkaburilo kan irota. Dahil kan COVID na ini. Ainda. Dahil ka na ba Ingat na sana kita. kakawat kong madaya. Pero anak ko Bicol, talagang dahil nagtutunong. Maski may COVID. Sa Yaon pirmi sa pagtabang. Ayaw pa ang misyon ka na ko Bicol. kubaya Kaya yaon tabi si Congressman Pido Garbin Jr. Sa tuyang maygos na kongresista. tudutan Anak ko Bicol, tanganing i-update kita kan mga
Tigiribo ko niyan ka na ko Bicol. Garingon yan nga ni, may meeting naman sa mga kapitan. Sa mga kapitan tabi, tanganing ipaaram sa Indo. Ang mga project and programs ka na ko Bicol. Yan na si Kong, yes. Talaga. Kong, good morning po, tabi. Morning, good morning, Al. Aha. Sigabot sa nag-aantabay kan sa itong programa. Diyan sa DCGB. Sa tuya pala na programa, sa Ako Bicol. Opo. Tarabangan, Kasindaramayan. Wala pa sa karantahan, ano? Ora pa. Hindi pa kita makabuelo. Ay pa makabelo because of the COVID. Yes, Kong. Maray na daw. Opo. Sa bilog na probinsya kang Albay, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Oh, Cam Norte pala. No? Naningawan ko sa Cam Norte. Ano? Magandang umaga po sa iyo dyan sa Cam Norte. Ano? Magandang umaga. Oh. At salamat naman, Al. Uh-huh. Salamat naman sa mahal na Diyos dahil maray na ang panahon. Yes, oo nga. Ano? Pag-una, kuluho na sa langit. Langit. Perming madugi adi. Anyway, sabi ko nga ni Kong, anak ko Bicol, maski mag-oran, mag-init, maski anong klaseng panahon, yaon tabi sa magtabang. Nating ko dyan na aga tabi kong may mga meeting naman kamo sa mga kapitan para ipaaram kung ano ang mga projects and programs ka na ko Bicol. Well, tama ka, Al. We continue to reach out sa tuya mga barangay leaders, bako sa Nagdi sa Albay, kundi sa 5 pang probinsya kang Kabicolan. Sa pagitan sa tuya mga coordinators, asin sa pagpaliwanag sa mga advokasya, ang Ako Bicol Party List advokasya sa edukasyon, sa salud, sa infrastruktura, sa kapalibutan, sa pagtawag mga livelihood trainings and programs, asin sa pag-promoter kan turismo, ano. Uh-huh. So yan sa tuyang padagos na kumbaga sa champion sa Bicol region. And then paglaog ni Kong Saldico, yaon sa water system, yaon sa pagtaok yung mga IT equipments na abo ko lang i-announce mo na kasi this is massive, Al. Massive. Uh-huh. Kumbaga talagang because of the pandemic. Opo. Ang satuyang lifestyle and at the same time ang pagkikipag-transaction pati ang pag-eskwela na bago. And therefore, it needs a technological, kumbaga, dapat yaon so teknolohiya na mag-rescue sa mga restriction na pinag-imponer kay ning COVID-19. And therefore, the technological intervention is really needed. And that's why Kong Saldico and Ako Bicol Party List is aiming to give IT equipments in all the state universities and colleges. Wow. Saka na, pagyawanan, pag na buminaba na sa pondo. Pero, siyempre, sigurado. Sabi dyan ng Bicol University, sabay su Sibisua, Biscas, Sorsogon State University. So, kapirapang mga state university and colleges tabihan. Opo. So, talking about budget, tabi, Congressman, aram ko, dakol na mga incoming projects tadigdi, not only for tourism, but for economic projects, tabi, Kong, lalo ining international cruise ship terminal. So, ano ini, walk and jogging way modernization dyan sa Boulevard. And I think, igwapa kan bigapod na world-class park dyan sa Puro area, tabi, Congressman. Well, that's integrated tourism projects kang Ako Bicol Party List. Yan, pinagpupunan na yan, but we want to showcase it pag klarado ng picture, alam, no? But just to announce that we are preparing the city, the province, the Bicol region for the opening up of the our tourism pag nawara ng COVID. Opo. So, sabi nga ni Al, the secret of getting ahead is to get ready. No rin ka pa ma-ready kung udyan ka na. Udyan ka na. Oho. So habang dapat nagpe-preparar ka na. So that's the way to go, Al. But, the most important is itong mga pondo assistance to individual in crisis. AHEX. Opo. Kapartner ka dyan ang DSWD. Yan sa educational assistance. Na mas nga walang face-to-face, Al. Padagos mong ginara kita nagtatawag kay educational assistance. Of course, medical assistance. Sa gabos na pampublikong hospital
2 regional hospitals in the Bicol region, BRTTH, BMC. In Metro Manila, the major public hospitals, Heart Center, NKTI, the Kidney Institute, the Philippine General Hospital, PGH, Orthopedics, Lung Center, Children's Hospitals, East Avenue. So yan sa mga hospitals na nakaka-akudir kita, itabang medical na assistance sa tuyang mga kababayan, mga Bicolano. Pero mas maray na also di mag-ilang, ano? Di bali di makaagad kitabang. Basta di mag-ilang. Basta di ilang. But for those na talagang data man may bitaran, in fact, ini ang bestseller tali. Urual daw. May nakapilang medical assistance sa tuyang opisina. Yaon dyan. Ang sa tuyang opisina, mga frontliners ta, kina Jody, kina Sally, kina Eda, si LB Sidenyo, BRTTH, handa mag-akudir sa Indo. Duman man sa Camarinesor, yaon duman si Gerson, yaon si Papa Eli, asin sa Masbate, yaon si Mike, mga coordinator miyan sa Cam Norte, yaon si Raymond Prado. Si Raymond, asin sa Catanduanes, yaon si Original Bongo. Domingo Go. Catering for those patients naman sa Eastern Medical Center. So, yan sa mga... Sorsogon. Yaon si Boy Guap. Si Boy. Chuboy. Chuboy, the Playboy. Anyway, meaning, Congressman, ang talagang ako Bicol, pigiling talaga na kumbaga iba-ibang sektor at least may tao ang mga basic nindang kaipuhan na iyo po ang padagos sa pigutukan ngunyang kasatuyang mga coordinators dyan province-wide o region-wide digdi po sa Bicol. Bringing the government closer to the people. Tama. Mahiling din dahil serbisyo. Kang gobyerno. Kung nagkulang man, pagpasensyahan tabi. At least we were able to extend a little help. Pero ang importante, dapat mag-irintindihan. Siyempre, sa buto ng sitwasyon, kalabang. So, yung pagkataram ko, Perme, alsa sa tuyang mga coordinators na maski pagal ka mo, maski di ka mong ikatao, Perme ka mong ngirit. Pwede murusot. Simangot, magmurusot. Because that's what public service is all about. Correct. Maski nga minsan, may makauya man talaga minsan ng mga nag-aagad kitabang bako man ka, boss. Pero sa iba, apritado. So iba, muyaninda, instant. Bako man tabi instant May mga proseso bagang dapat susunod doon, So yan lang ang sa tuyang pakiulay. That while we are working, trying our best to serve our constituency, ang mga kababayan sa Bicolano, sana sa buton taang sa tuyang mga coordinators, sa tuyang nasa frontline, that they're also doing, trying hard, exerting their best effort para mas mapadali, ma-expedite ang sa indang mga requests. So, yan ang sa tuwang hagad lang pag-intindi. Opo. Kaya nga ni, baga, pati nga ni kasal palan, asikaso na ngunyan kan ako Bicol na at least yung mga day pakasal tabi, Congressman, pwede magpakasal ngunyan na February. Tama ka dyan. Pinapon sa kasal, pag-aki o garing, di kasabay sa medical assistance. Sabi ko kang hospital tapos DSWD. So, pagbados nga, resulta ngayon kasiraman nga. Pero kung nagka-komplikasyon, pagbabados, kasabay sa medical assistant. Okay. Pero may mas wedding pala ngayon na February, May mas wedding kita digdi sa Embarcadero de Legazpi. February 27 daw? February 27. Libre na sa pagpakasal. All you have to do is to facilitate your itong mga requirements sa pagpapakasal. Okay. Ang ninong tabi, kaming duwa ni Kong Saldico. Ang ninang? Ninang? Saan mo yung mga agaw? Kompleto na. May handaan pa. Handaan ta pa. Nga hindi na sila pagkakasal, kampadi. Yaw na duman, may reception na. Pero with the observance of physical distancing. Nilimitar ta sa naso numero ng mga couples.
dyan sa Embarcadero de Legazpi para mas makakomply kita sa requirements kang IATF. Ano? Pero sabi ni Pero Sal... sa magagom, Aha. di magkaipuan mag-social distancing ka. Sabi tangani, pwede magtubay. Tapos, mas-social distancing pa. Paano na ang pag-kiss? Sabi kan texter ta. Pwede. Pagkakasal. Saro sana. Dampi sana, dampi. Dampi sana. Saka na sa labo-labo. Yeah. Di sabi ko garing ni Sally, paano na daw sa listahan? Paano na eh? Nagko-comply na lang ng requirements. May tulong seminars pa pala niyan. Bago ikasal. Ma-second batch kita. May second batch. Ano yung problema pala? Yeah. Batigan ko muna sa mo yan, tatuyang amigo. Aha. So nakamit bid tabi. Paisi tabi sa Gabos. So nakamit bid kay Alwin Lubit. Bid mo, Alwin Lubit. Ano nangyari kay Lubit? Alwin. Birthday? Paisi yung tatabi. So Gabos na nakamit bid kay Alwin Lubit. Pinapaisi tatabi. Na si Alwin Lubit nagsisilibrar kang birthday naman niya. Na-adit ako sa imo. Na-adit ako sa imo kung ano nangyari kay Alwin. Birthday pala. Bagong tang paisingon niya. At least minatarang og Gabos baga. Na-adit ako. Listening intently. Ayos Bagong style ito Bagong style. Bagong style. Nakaukod naman ako sa imo. Yeah. Arog pala kayo itong style, ano? Anyway, tabi, kumusta na? So, ay kabaga po ang chairman kan Committee on Constitutional Amendments. Ano na ito? Kumusta na po? So, mga development kay itong economic chatchang pigaplano? Well, it's gaining ground. Uh-huh. It's gaining support. And the time is now. Busol ta na ini. Opo. Because, sabi nga ni, it's always the right time to do the right thing. Warang pinagpipili na panahon ang paggibo kitama. And haluyo na ining clamor. The consensus of its desirability to lift the restrictive economic provision is now. And that's why nahiling ta sa suporta ka mga ekonomista, players in the economic sector, the World Bank and the OECD are saying that we need to lift this restrictive economic provision. Dapat haliyon ta na yan. Aning mainganyar ta sa mga pagnenegosyo dito sa tuyang nasyon. Kasabay ta dyan ang mga members ng Committee on Constitutional Amendments. Our very own Congressman Joey Salceda is supporting, calling also bilang sarong ekonomista. This is the importance of lifting this restrictive economic provisions. That's why this coming Tuesday, our guest will be Secretary Dominguez of the Department of Finance, the head of the economic team of the Duterte administration, Secretary Lopez of DTI, of course, Dr. Villegas, one of the framers of the Constitution, and the respective economists, Attorney Abad, an international trade lawyer, and the representatives of the joint chamber of international chambers, manlain na negosyante, hali sa iba't ibang nasyon, Amerika, New Zealand, Australia, European Chamber, mataram kay puhanta na iniilif. So that we can take advantage of the foreign direct investment. So, mga negosyanteng hali sa ibang nasyon, nangangapital para mas mag-create kay oportunidad para sa tuyang mga kababayan, trabaho, asin, income, collection of taxes on the part of our government in order for national development. So, yan ang sa mga pinag-obheto asin na benepisyo ka ini nadadarahon sa tuyang nasyon. So, yan, masabutan ka sa tuyang mga kababayan. Because at the end of the day, they are the true owners of the Constitution. Ang sa tuyang mga kababayan, kamo, mga kabarangay ta, pag-abot kang oras tabi, ano man ang aprobahan mi sa Kongreso, the final analysis, it's still the Filipino people who will vote for it in a plebiscite called for that purpose. So yan ang ka-importansya. And that's why every time there's a discussion, it is incumbent upon me to develop public trust, public confidence. We solicit the involvement, interaction of the Filipino people in all discussions and debate. Kasi dapat maaraman sila, dapat magkaigwas sila informed decision
Opo. Nga ni pag-abot kayo ni, kung maisabay ni sa plebisito, sa 2022 presidential election, aram ninda. So, benepisyo, as in proteksyon, kang interest kang sa tuyang nasyon, as in idadarang karahayan sa tuyang mga, sa tuyang mga obreros. Opo. So, yan lang sa tuyang pangapudan dyan. And that's why, as chair of the Committee on Constitutional Amendment, I will continue to push for this meaningful constitutional reform. Responsibilidad ko yan. At tinaw sa kuya ni Speaker Lord Alan Velasco, kasi aram ko man, na haloy na yung pangangaipukan sa tuyang nasyon. And arami, kayang-kaya mo yan. Basta yan ka mo sa likod ko, Al. Sa gilid siya na. Sa gilid siya na. Yan. Anyway, basta malinaw digitabi kung na may eleksyon. Dahil manudot-duton sumanungod sa mga term extension ngaya. So, apprehension ka niba. Dahil man digdi kasama. Wara. There's no politics. No political provisions. In fact, if you look at it, the plebiscite will be held on the 2022 national election. So, paano ta masabing warang election na duman nga ni iso plebiscito kitipon? Para makatipid sa tuyang gobyerno. That is more economical, more convenient, and at the same time, we have lots of time and opportunity to campaign for it para sa tuyang mga kababayan, masabutan ninda. Ang benepisyo nito dulot kayo sa tuyang nasyon. Opo. So, yan tabian. Okay. Okay? Very clear, tabi, Congressman. Unless na may mga importante ka pong mensahe na gustong iwalad sa tuyang mga, lalo di sa tuyang mga kababayang Bicolano. Okay naman, Al. Opo. Salamat. Thank you. Madagos na pagtoki oras. As in, Sirigman, sa tuyang mga karatid na probinsya, Sorsogon, Kamsur, Kamnorte, Marinaldo, tabi sa Indagabos. Asahan niyo doon ang Ako Bicol, full year round. Yaon. Sa pagserbe sa Indo, maging dyan man sa Indong probinsya, kasi sa padagos na aktibong partisipasyon sa mga debate as in diskusyon duman sa Kongreso. Yan ang Ako Bicol Party List namin. Opo. Salamat, Thank you so much. Marinaldo. Ingat tabi, Congressman. Okay, and God bless. Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. po sa mga importanteng informasyon na pigiribo po ngunyan kan Ako Bicol. Naghatod sa tuya sa oras na alas 9:12 na. Alas 9:12 na, Kuya Mane. Si Kuya Mane sa kuyang partner at saka si Miss Angel M. And sa tuyang production assistant. Taba ka na ngunyan, Angel, ha? Tuminaba ka na. Ayos sa Kuya Mane? Ready ka na? Sa tuyang pagbabalita. Sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa 5 milyon na obrero ang nawaaraning trabaho poon kan magsikad ang COVID-19 pandemic sigun sa Department of Labor and Employment o DOLE. Base sa ipinalawas na DOLE 2020 Job Displacement Report, maabot na sa 500,000 sa mga inian na dahilan sa nangyaring retrenchment o permanenteng pagsarado kan mga establishmento. Nangyayot sa may pinakadakol na nairehistro ang displaced workers, ang industriya kan administrative as in support service. Nag-ikaduwa naman ang pang service work samantang nasa ikatulong pwesto ang industriya kan manufacturing. Yan ang pang alas 9 bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod, Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Matibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Sa halagang 15 pesos lang, araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw. Sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxfit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxfit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxfit. Maxfit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Sa kulugan payasin kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ako na? Kinigkig mo man ako kaya man. Anyway, tabi, abante kan sa toyang programa. Manoyal, duwang klase na po ang pag-counting ng COVID cases sa original COVID at sa new variant. Iyo man ang gadadi. Gari na kita nag-iskutin nyo, adi. Original COVID. Yarang kaso, 20 plus. New variant. Ikaw ngayon naman ang nagkapira. Ay, nakong buhay tayo niyo. Ano ini? Ginulpi kita ni COVID. O, tapos, iyo. So, ako Bicol palan. Nagpasiring man sinda sa ano ini?
sabi ni Sally, alisin na duman sa Burias, sa may Burias Island. Nagduman ka mo, Ate Sally? Ayan. Okay, sige. Okay, may mga text digdi. Basahon ta. Ayan, okay. Aliman agad sinda sa Burias Island palan, sinasali kan saro. Tapos, nag-distribuer man ki mga food supplies. Duman sa mga na-stranded na sa mga tracking to Visayas. May nag-apod, ha? Balon tayo ng i-chak-chak tayo ni yung nene. May nag-apod, ha? Hello? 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 Maluya? Maluyan, laog? Ano tabi ito, amigo? Ha? Hello? Ano lamang ito? Abrakadyo, ano lamang? Bumati, ano? Sisi, pabatian mo? Father mo? Sisay? Barameda, anong ngaran? Carmen Barameda, si mama mo. Anong okasyon? Birthday? Ha? Birthday? Sige. Sige, thank you ha. Barakadyo. Okay, sige. Pasensya na ta, medyo maloya so. Laog mo digdi sa ano, may putol sigurong wire. Dahil nagkalaog maray, an sa tuyang linya. Anyway, tabi. Naghatod sa tuya sa oras na alas 9:22 na. Malaylay na mga espekulasyon digdi sa manangod sa politika, Kuya Manny. Digdi sa Ako Bicol, may mga istorya kitang na sasagap man dyan sa luwas. Ano kayaan Ako Bicol, may mga kandidato sa lokal? Ano niya kung lokal? Halimbawa ngaya, gobernador, mayor, dahil man gayod, tabi. Dahil pa kong bareta kayan. Dahil pa kong bareta sa mga taga Ako Bicol, na sa tuyang duwang representantes dyan, sina Congressman Saldico at saka Congressman Pino Garbin Jr., may interes sa lokal. Nasa nasyonal na sinda. At interes pa sa lokal. Baka iba. Baka iba ta. May nadangog man agad akong istorya dyan sa luwas, Angel. Nasabi, may magayon na laban da digdi sa lokal. Dahil kusabot kung si Rizay ang maburotwa dyan. Pero may napaparong na kita na mga interesado, may mga negosyasyon na dang nangyayari. Dugay na pirang sa bagay, san taon naman sa nasubra. Pag 2022, pag January ka yan, karampanyahan na naman. October bagan filing, ngunyan na 2021. 2021, October kan, may filing na naman. Filing na dyan kung sisay man ang mga kandidato. At may nagbubuto mananggad na makandidato daang may nagbubusol na maggobernador, Saro. Lalaban ng si Governor Al. Pero may nagbubutwa man na pangaran, Angel, na pwedeng magkandidato man daang mayor. Dakulang negosyante. Angel, kaya magayon iyan, kung arog ka yan, at least ko lamang ki-choice ang tao. Marotong mabagang depirming kalaban. Nagpapaapod na da, Angel. Nagpapaapod na da kan mga leaders. Isa daw yan na negosyanteng yan. Day, kung pa man na mimit yan ko na makaoron takon iyo mananggad. Na paparong ko na, Angel. Nagpapaapod na da sa ibang kapitan. Kaya man pigisekreto na. Na mayor da. Babae. Negosyante. Kaya man, negosyante. Mayor da sa Legazpi. Ba't ang kalaban pala, baka mami si Mayor Rosal. Kung sisayan mamanok ko ni Mayor. Magayon na yan. Tapos may laban lamang, Kuya Manny. Pati Vice Mayor da, Kuya Manny. Pati Vice Mayor.
Gaman na ki maabot ang kalaban si Vice Mayor Bobby. Kulana. Hindi ko siya timanda. Magayon ang laban sa Legazpi, Kuya Manny. Araw ka yan. Dahil pa man, ako ang payan. Kumbaga, ilaw pan, ororo na yan. May mga balasa naman. May mga ororo na yan na masinsinan, Kuya Manny. Pero ang aram ko, sa Kagawad talaga, dakul-dakulan maralaban. Sa Kagawad, Kuya Manny, digdi sa Legazpi, 5 mababakante. Ha? 5 mababakante. Ito sumagraduate diyan. Sa 5, ang aram kong mag-graduate si Kagawad Vince Baltasar. Nakaorong ko kasudma si Kagawad Vince Baltasar. Kaya manda siya ki ibang choice digdi sa Legazpi, siyempre ma-elevate na lang sa sa probinsya. Kaya gari ma board member si Kagawad Vince Baltasar. Ma board member. Sa bagay, kapabling man si Kagawad Vince na mag-board member. Ha? Pero mga magabaton man ang kalaban niya dyan. At hindi man ang mga kalaban niya dyan. Ang mga inconvent ko niyan, si si Madiman, Melissa Abadesa, si board member Rolly Rosal, mga magabaton niyan. Si board member Nil Montaliana, mga Vaticanong matindi. Mangyari yan, Kuya Manny. Pwerte ang baralbalan ka. Magdaraugan na sa kurbada. Sisipan mag-graduate na sa Legazpi. Basta 5 yan, Kuya Manny. O si Kagawad Lilian Ramirez, o si Mading Lilian man. Mag-graduate na. O. Si Kagawad Madiung kuman ini. Kung sana madipadian si Kagawad Bet Munoz di Makulangan. O, mag-graduate naman. Si Bot Nabuban. Si Kagawad Bot Buban. Mag-graduate naman, Kuya Manny. Si Pansaro. Dari si Kagawad Fernan Imperial. Gari yung mag-graduate naman si Kagawad Imperial. Diliman bakante, Kuya Manny. Magkatarada dyan si Sen magkatarada. Si Father Jim. May sarap pagarong term o 2 pang term si Kagawad Jim. Pabalik-balik ba si Kagawad Jim? Pagkalaw man pirdiyon si Kagawad Jim Andes. Magkatarada si Alvarizo. Sepan magkatarada dyan. Pigaramdum ko. Magkatarada. So, may listahan ako nga. Dito so magkatarada. 2 lang naramdaman. Basta 5 matatada dyan siyempre. Ora so listahan ko. Basta 5 ang mababakante. Ang madalagan da sa Legazpi, Kuya Manny. Mga 24. Yeah. Sabi ni, we confirm ni Sir Tony Reyes, si Councilor Fernan Imperial Manangan, graduate na, no? Isa iso matada tabi, Sir Tony. Alingawan ko sa tulo. Nawara kaya sa listahan ko digdi. Basta matatada dyan ang araw ko, si Kagawad Jim, Alvarizo, iba dyan na magkakawaralat. 5 ang mawalat siyempre. Tas 10 bagasinda. Kaya ko naramdaman na ako ang kuwet sa listahan ko. Nawala sa listahan ko. Uy, 24 daan. Nag-ambisyon magkagawad sa Legazpi. 5 man sanaan makukuha yan. Sirisay daw ang mga matitindi dyan. Ano? Pero ang aram ko, gari sa Ako Bicol, may mabutwa man na sarong kandidatong para konsyala. Sa Ako Bicol, nagburo barangay naman. Anyway, tabi yan ang mga update sa politika. Diyan sa Daraga, kumusta? Diyan sa Daraga, sabi, may mga kamyada man na mangyayari dyan.
Gari susaro masakat man. Susaro inda kun bumaba nga ta daw ta araw kan an sitwasyon ano may mababa may mataas pero inakan ta dyan sa daragata may mangyayari man da dyan na agari uroron man anyway day tanaman maiwasan ining istorya sa politika ta iyon na nga niyan arani naman ang eleksyon sa Oktubre filing na. Kaya adaton tatabi ang mga development kan politika digdi. Basta importante, anak ko Bicol ngonyan, dahil nagpapabaya. Pero man sana ang pigaagad ka na ko Bicol na suportaran ta pirmi, tangani na anbalik ka yan. Serbisyo man, nailing taman baga. Ito na bako man gabos na tatabangan ngunyan. Pero indirectamente, natatabangan kita ka na ko Bicol. Iyan sa mga project na yan, yung mga patinampong andyan sa Bulod. Iyan ang mga ongoing na project dyan. Ano-ano mga project dyan sa lugar nindo. At least, indirectamente, kita ang nagkikinabang ng mga Bicolano. Di balik man sa nakanako Bicol, ang tiwalang itinaota sa inda, suportaran ta pag-abot kan eleksyon. At least, napagi ka sa tuyang mga mahiguso na representantes dyan, sila Congressman Saldico, sila Congressman Pino Garbin Jr., an ako Bicol, siguradong ang tabang kayan para man sa nasa tuya na mga Bicolano. Ayo? Okay, param na kita ta. Oras di peligro na naman. May mga stock pa kayo dyan si Kuya Maning komersyal. Kaya, thank you so much po sa pagkantabay nindo. Parang ka na ko Bicol. Ako po ang sa indong amigo sa Radyo Giraray, Al Armario. Thank you. Bye-bye and God bless. Ingat po kita ka, boss. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang supreme ang sarap, kaya supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang